Paso de la leyenda chilena 60 pesos, míralo. Última serie del 60 de masculino, triatlón.